Tuzan lei thawngṭha chimtu nih Baibal i thimmi cu Kuatkhet Johan dal nga caang 13nak a tlangpi zungzal nunnak Pathian Fapa a zummi nih zungzal nunnak kan ngei ti kha nan i hngalh khawh nakhnga hi ca hi kan kuat hna. Kan dihlak ca Pathian nih thluachuak in pek pek ko seh. Tlawmpal tein atu kan fanu nih khan hlasak lai biachim hi an rem setsai lo te ko nan ka van chim ta ve ko la tlawmpal tein zei thla kan i tim ti ahcun atu hla hi kan sak lo a hram deuh in van chim ahcun kan nih pahnih hi khuatlang dang kan si ko natein a siangngakchia ka rak si le kan sa se le hla rak sa hlasak a kan rak sak pi peng le hlasak phusa kan si le mah kha kha a donghnak matin kan i um beh le a donghnak ah cun bawipa rian kan ṭuan le na khan solo sak cu atu si sipa u oi ka ti ko la mu u oi nih hin a kan theih ko a chat member kan si le mu ka rak sa kan rak sa peng ko Nacun kan hong phanh hnu hlasak cu kan i tim bak lo na te khan kan phanh ka khan u oi nih khan hla na sa la lo maw a ka ti le ah ka sa kho ti la lo kum som nga liang pe cang ka hlasak lo nak ka ti le a a ka ti ma cun tlawmpal um le khente nih khan hla na sa la lo maw a ka ti hoi a ka ti tlawmpal um le ni zan ah khan Ngun Tawi nih ziah hla na sa la lo maw a ka ti lengmang le oh ma cu cu a ṭhat le ṭhat lo khi um ko seh minung pathum nih van request ve i van kal tak te kha ka sia herh le mah ca cun kan hei thiam liam lo nak khin thiam le thiam lo kha a biapi lo a pakhatnak ka Pathian upatnak in ka sak le kan sak la le a kan request tu u oi le te chungkhar le Ngun Tawi zong an kan fialmi nawl ngeihnak tein kan sak khawh tawk tein kan van sa ko la le kan sak dingmi cu vailam kei misual thiamconak vailam ka sunparnak a si timi te si la. Thlarau sal tang le leisual rit phur in ngaihchia vansang i ka veih lio caan ah Kalvari chiatser nak vailam cungin Bawipa nih teinak a ka pek. Vailam, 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 kei misual thiamconak. Vailam, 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 kei sunpar tertu. Kei misual thurhnawm, zeihmanh tuah kho lo, ṭhatnak zeihmanh ngei lomi kei zong hi lungdong vansang in ka ṭah lio lio ah Bawipa nih teinak a ka pek. Vailam, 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 kei misual thiamconak. Vailam, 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 kei sunpar tertu. Kei misual vailam, vailam ah keimah a Bawi Khrih cu a Sama zong hi ka thei pah lo ka lung a fim lo a tum bantuk tum lo bantuk in um le kei tha le lawn kin kan tum le kan i ziak Ka. Pahnihnak in ka thok la. Pathumnak in pathumnak in si la. Pahnihnak ka sak rih ṭung. Cang li si la hi aw. Pahnih ka sak rih ṭung lo. Ka sak sang hi cu ka separate sa. Keimah nih ka sak la sa. Kei mi sual tlau vai lam a khen chimi keimah a Bawi Khrih cu a hung lang ṭhan vawlei ni hna kan daw kho ti lo Bawipa nih teinak a ka pek. Vailam, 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 kei misual thiamconak. Vailam, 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 kei sunpartertu. Vawlei harnak phun kip tong ko hmanh ning ka ṭih lo Bawi Khrih nih a ka umpi. Nitin amah thangṭhat hla ka sa lai. Bawipa nih teinak a ka pek. Vailam, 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 kei misual thiamconak. Vailam, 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 kei sunpartertu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka chim dingmi tam tuk caah kai lawmhnak te pawl cu ka lanhtak la le Pathian bia lei ah kan lut colh ko la. Tuzing i kan fanu nih relmi te kha nan van theih cang le minung cu philh hmang kan si ca le ngaih lo hmang kan si caah ka van rel ta rih la. Pathian Fapa a zummi nih zungzal nunnak kan ngei ti kha nan i hngalh khawh nakhnga hi ca hi kan kuat hna. Bawipa nih a bia kan relmi a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing i ka chim duhmi cu Khrihfabu nung timi le cun discipleship training ah an tuahnak le cun cu pinah evangelist nih thawngṭha an chim hnu i Khrihfa nun kan cawng la an ti paohpaoh ahcun pakhatnak ah an chimmi le an cawnmi cu a hrin ṭhan kami le cun hi kong a thei rih lomi hna sinah an chim duh bikmi le chim herh bakmi an timi cu khamhfiannak kong a si. Assurance of salvation. Kawl holh cun kirin chin si chah mu. Hihi a herh taktakmi si. Cucaah tuzing caan zong ah hin cu kong te cu tawi rawn tein chim kai zuam la. Veikhat cu Philippine siang kan kai lio ah hin anmah cu Baptist Khrihfabu in si le Baptist ti zong an tar lo. Green Hills Christian Fellowship an ti le kan va phak zarh bak hin sa than tu he keimah he nu pen kan ti ko kan nih nih cun Dr. Lian Hmung Sakhong a nupi nih cu biakinn ah cun a kan pumpi le chairman pa a dir zau le a dongh lei ah khin tuzing i a dirmi minung 33 kha pumh ṭian bak ah kan inn tang ah va ṭum law zaangfah tein ton kan in duh hna an ti. Kan ṭum nu pen nih leng in kan hngah hna la an in dangh hna la ti le an kan dangh taktak. Kan van ding la ma ding lo kan ti bak ah pakhat nu ra le Reverend Than Duh le kei kha hitin hmaiton in kan ṭhu le a ka sawh le thi le vancung na kai la maw nai fiang maw a ti ko. Kai la zei ruangah 1975 December thla 29 zanlei nazi 4 le a cheu ah Jesuh Khrih Bawi le khamtu a comi ka si. Praise the Lord a ti le ka kut a ka tlaih. Zeitia dah na rat a ti le Bible siang kai ah a va ṭha dah khoika ah Ka vi te i Presbyterian Theological Seminary ah ka ra ti. Anih te a ti le a van hal ti lo ani kha cu mirang holh ai lak lo sual bang ah ka ti le anih cu Laitlang khua pakhat i Baptist pastor kum 16 a ṭuan cangmi ka si. A si ka ti le ai lawm tuk le kan khan kan nih cu kan luat. Kan hawipa pakhat cu an hal le kai fiang lo a ti le pakhat pa nih coffee din pah bakin khamhnak a tawinak te na chim. Cu bantuk Khrihfabu ṭhat cu aw ka ti. Le an nih i an hnu an mission director pa he kan i tong le a timi cu kan nih kan church member paohpaoh cu first khamh an co lai. They must be saved. Pahnihnak, after that they must have an assurance of salvation. Khamh fiannak an nei hrim hrim la ti si. Evangelist tampi le thlarau pa le tampi cauk rel pah hnik le cun bia an chimmi zong zoh tikah hin mi nih khamh an co i khamh an i fian ahcun Khrihfa nun timi cu za ah 70 hi a tlam a tling cang ti si. Khan nih khan an nun a sersiam colh hna. Le Laimi tampi nih kan hngalh rih lomi um. Khamh co timi le khamh fian timi hi kan thleidang kho lo. Ai dang. Ai dangmi an si. A bianabia ah atu i kan relmi hi Johan zultu Johan nih a ṭialmi si le Johan nih hi cauk hlan ah Thawngṭha cauk The Gospel of John a ṭial ah khin zeidah ai tinh? Zungzal nunnak an co khawh nakhnga khamhconak dingah Thawngṭha Johan cu a ṭialmi si. Asinain Thawngṭha Johan cakuat pakhatnak cu thawngṭha he ai tinhmi ai dang. Zeidah ai tinh ti ahcun atu ah kan rel bantuk te khan Pathian Fapa a zummi nih zungzal nunnak kan ngei ti kha nan i hngalh khawh nakhnga kei cu ka thih zong le van ah ka kai la tiah an i hngalh khawh nakhnga tinh bu tein ca a ṭialmi a si. Zung ca kan ṭial tik paoh ah cakuat kan ṭial tik paoh ah tinhmi nei in kan ṭial zungzal. An tinhmi ai dang. Hlan ah hin nan theih ko le kannih Thlantlang peng i kan pa kan timi cu Reverend Van Lo a si. Pension hnu saupi nung. A fapa upa bik Reverend Sang Awi kan pa sinah a um. U Hrang Nawl a fapa piangthar cang. Zing khat cu a va fuh. Amah U Hrang Nawl dak bak nih a ka chimhmi si. Ka pa cu kai lak zau le ṭhu ka ti le ka pa ka ti le Jesuh Khrih thisen rian ṭuannak kong nazi pakhat ka chimh. A van nuam tuk le ka fa nu bawipa cu hlan i vancung kai kai timh ning cu aw cho kai lio mi rang i cit lo in a mei i tlaih in rang mei tlaih pah i cho kai mi bantuk ka si ka fa. Atu cu na van ka chimh le kan nih na pa le pawl i kan chim bal lomi na van ka chimh tikah cun a nuam tuk cang. Rang mei kai tlaih ti lo, rang tum cungah kai cit cang, a va nuam dah a ka ti a ti. Ka thih tikah van ka kai set hnga maw? Kai set lo ti i a nungmi nun cu kan pa a chimmi kha biafim ciammam rang mei tlaih bu i cho kai bantuk. Cu cun khamh i fian cu a zeiti lei kap zongah ka thih le van ah ka kai la an ti caah an nun ah hin teinak nun an nei. An hna a ngam, an lung ai lawm, an tha a nuam, thlarau tlau dawtnak an nei. Cucaah cun khamh fian cu ai dang, khamh co cu ai dang. Hi fak pin ka kalnak kip ah chim ka duh. Caan ka van ei tawn lo. Tutan cu caan tawi nawn ten kan van ti le ka van nei le kai lawm tuk. A hmasa ka ruah ning ahcun zarhpini cu zeiti si hmanh ah thawngṭha hi Jesuh Khrih a thihnak tiang lawng a za lo. Khrih thawhṭhannak kong bak ka chim la ka ti nain Thiang Thlarau nih a ka letter ka ti ko la. Hi tu ah kai ṭhial. Ha cucaah cun ka bia tawi nawn teten tawi nawn teten ka chim lai caah ṭha tein rak ngai hram u tiah Jesuh Khrih min bakin kan nawl hna. Khamhco le khamhfian cu ai khat lo. Khamhco cu van kainak a si. Khamhfian cu teinak nun le Khrihfa nun ah i lawmhnak a si. Zei ruang ah dah khamhfian a herh? Vancung kainak caah a si lo. Khamhfian a herhnak cu a pakhatnak lunglawmhnak a tling. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Johan bak nih chim ko. Hi ka hin King James ning in ka van rel hmanh la. Hi ca kan in kuat hna cu nan i lawmhnak kha a tlinnak hnga caah a si. That your joy may be full. Lunglawmhnak a tling a ti ko. Khamhfian cu ai dang tuk cu. Khamh co cu aw tu chun na co la le thaizing hmanh ah khin nai phurung la ka va co tak hnga ma co tak lo dek na ti la le nai lawmhnak ai peh zulh la lo. Johan hi ca kan in kuatnak hna cu a ram thawk ah nan i lawmhnak a tlinnak hnga caah a si a ti. Tang sarih ka cawn lio ah pakhat nu he kan mit bak in kan i uar. Bia kan i ruah bal lo. Ai theih ve, kai theih ve. Mit hi a ṭha tuk hme cu. Carelnak le lamlennak lawng rak si lo. Nungak tlangval i duhnak zongah Bawipa nih a kan hmanter. Ani a sung kei ka awng, tang riat kan kai. A awng ve mi pakhat nih an khuami nih ṭheo ah ca kan phurh a ka ti. Zeipi pa khan ka rel lo, ka van keu le vawlei cung i ka dawt bik mi pa ṭhio thih bak kai tim, tluk bak kai tim. Kai nuamh tuk, kai nuamh tuk ah hin kha hlan kha cu keimah hnak i a uar deuhmi zong um men la. Ei ka zoh zong kha zoh sawhsawh zong a si kho men ka ti pah lengmang nain a cakuat ka van rel bak cun aw hi ciammam te ka ti le nazi 12 hlan ah hin vei thum sama te khon ka hal hna le ka chuak. Zeidah ka va tuah? Ka zun a chuah le ka ek a chuah te tak si lo, amah ca rumro ek inn chungah ka rel. Ka sian lo tuk ah zan ka i ah hin amah ai ah ka ti le ka chan tling tang te ka lu he ka neih ter le zarh khat ah a mot dih. Amak tuk cu. Tang hra ka phi te wa ka ong tuk la ti ka thei ko. Nain kai lawm thlu lo. Sihmanhsehlaw coṭhuai nih radio in a van cheng i le tlangpi radio pakhat te cozah rianṭuan mi pa nih a van i tunpi le van ngaih le tawinak in ka chim la. Sa cuai sang zong ai tel, khua bawi tlang zong an chuak dih, inn khat inn kan um, tlangpi cu khuapi kan si le tang phi mi kan tam tuk. A van au ciammam le kha ha 23 za ṭhio a ti le ka ong a ti le ka pei kai beng ko, sanpioh kan chuang ko. Ka ong hnga maw ong lo dek ti maw a nuam deuh awn i theih cu hen ta. Vancung ka kai la ti i hngalh tluk i lunglawmhnak sang hi um lo hei. Dr. Billy Graham vawlei cung i khualtlawng tam bik, mi tam bik nih an hmuhmi pa nih vawlei cung ka tlawng dih, ai lawm bik mi hi mirum zong an si lo, cathiam zong an si lo, sifak zong an si hlei lo, ka thih le van ka kai la ti a ti i khamh lawmhnak a ngeimi hna hi vawlei cungah ai lawm bik mi an si a ti. Cucaah cun zei ruangah dah khamh fian cu a herh? Lawmhnak a tlinnak hnga a ti bantukin lunglawmhnak a tling. Hi hmanh hi sermon pakhat si. Nai ka lanhtak la. Pahnihnak, zei ruangah dah a herh rih? Khamh fian cu thlarau tlau dawtnak kan ngei khun. Mi nih mu van ka kai la ti ai hngalh i a dang a hawile le a innchungkhar van in kai la lo ti an theih ahcun an um kho ti lo, an ṭap, thla an cam, sernak an nei. Jesuh Khrih ka ton a ti ko na i hawikom sernak a nei lomi khi an tong taktak hnga maw? Thlarau tlau dawtnak ngeihnak a si. A keimah pa lai phung um vei khat hmanh a hau ca hmanh ah thla cam bal lomi, a keimah ca ko hmanh ca hmanh ah thla ai cam bal lomi, thla ai cam piak bal lomi ka hrin ṭhan le khamh kai fian cun ka hawi ka kom ca thla ka cam. Kan khua tlangpi caah ka mitthli hna a tla cang. Cucaah cun khamh fian cu thlarau tlau dawtnak a ṭhang. Paul zoh hmanh u, Roma ngan pakua a hme pahnih pathum nan i man ahcun rel u. A miphun kong a ruah tikah a celh bak na celh lo, a chung si a vang. Anmah ruangah hin kei cu duh le chiat serh sining annih nih khamhnak an co ding ahcun kei tu cu Pathian he ṭhen zong ka ngamh, Khrih he ṭhen hmanh ka ngamh a ti. Roma ngan pahra me pakhat ahcun ka miphun Israel mi hna ca hi khamh si hna seh ti ka duh tuk le an caah thla ka cam lengmang. A pianthar hlan ah Paul Saul a si le a pianthar hnu ah Paul a si le a miphun caah thla cam ṭung lo. Khrihfabu hremtu pei si ko cu. Nang zong na hrin ṭhan taktak ahcun khap nai fian ahcun na um kho lai lo. Na khua caah thla na cam la. Thla na cam lo hmanh si lo, na chawva zong na sian la. Mi nih an pianthar ahcun mikhiar kan timi hna hmanh nih camping caah tangka an thawh. Lunglei crusade kan tuah lio ah tlangpi mirum nu hrin ṭhan. Kan tlung kum thum hnuah zeidah tuah? U ṭhio nai manh maw manh? Tlangpi ah camping ka tuah la. Ting sawm li le ting a dih in a tuah. Atu atu chim cun ting zareng lo man a dih. Kan tlung. Zei ruangah a khiar bak an timi a si. Tlangpi mirum cu a khiar mi an rak tam tuk cu. Puro kan timi hi ka thangchia si lo ka uar tuk mi. Puro hi u awi nih theih tuk hi. A khiar khawh ning a khiar khawh ning cu politic nai ngan zi le lio i a tai sawm cu hri khau dawh si cu. Aho dah hri khai hri khau tai sawm ai sawm bal diru. Amah lawng pei si cu tlangpi mirum a rum taktak. Thlantlang um lio ah tangka tloh ning a ti le kawmvai dip khi misala a toih le chiti tawmpal te a toih le zanri ah ai rinh cu. Cunu zong cu mikhiar kan ti, tangka khon thiam kan ti. A hrin ṭhan bak cun ṭap thluahmah an pei khuaza thla cam le camping tiang hna kan tuahnak cu. Na hrin ṭhan i khamh nai fian ahcun na fale PhD an cawnnak i tangka hnakin na fale an pian tharnak dingah evangelist cahnak ah phaisa na sian deuh te la. Cu bak cu si. Thlarau tlau dawtnak a ṭhang. Pahnih nak. Pathumnak zei ruang ah dah khamh fian a herh rih? Pathumnak khamh zeicah dah a ṭhat tuk tiah cun khuachia dohnak ah a ṭha. Johan kuat dang an pali a hme pali. A leng i ummi pa nakin a timi cu Satan le a party pawl nakin nan chung i ummi kha a ṭhawng deuh a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khamh kan i fian ahcun zeidah kan i fian chih? Christ is in me. Khrih cu ka chungah a nung ti dawh kan i fian cu aw. Thiang Thlarau cotu ka si ti dawh kan i hngalh cu. Khanih khan ralṭhatnak a kan pek le hnam tuahmi, khuachia tuahmi, thla va cam hi kan ṭih ruam lo. Anmah tu nih an kan ṭih. An kan ṭih. Cun zei ruang dah an kan ṭih? Reverend kan si ruang ah si lo. Kan catang ruang ah si lo. Kan thuam ruang ah si lo. Kan chung Khrih ruang ah an kan ṭih. Ai dang tuk. Cu ruangah hei Halkha pastor ka ṭuan lio ah ka member nu pakhat nih inn dot hnih an sa le lamzung kan ti cu. An inn tang lei ah zuzuar nu nih ai hlan le zarhkhat chung thing he lung he an den hna khuachia nih. Zarhpi ni kan i pum. Pumh ṭian bak a van ka fuh le lian lian pa kan inn khuachia nih zarhkhat chung an deng cang a rawk dih lai. Thawhṭan zan zaangfahnak tein thla na kan campiak hau ti. Ka duh pah duh lo pah a ruang cu hei dawi kho hlah ning law a ka nehsawh la ti kha ka phang. Kal lo le member nih suak la ti ka phang. Si ko ne seh ka ti le mino pahnih kan nunau le ngunte nguntlem ka zul leu ka ti le palik le nih kan Khrihfa pa pahnih paṭhamak rak vang law kan kal la ka ti le an ka zulh. Inn khat in an rak chuak. Pakhat nu te a mui zong kai chingchiah ko ti lo. Nih cun sapa nan ra cang maw? Aw zoh hmanh hi zarhkhat chung a cheh hna nak lung zong an hlonh ngam lo le khi an ti le kheng ṭawlnak ah ai pong so lung ka hmuh bak khan ka zumhnak hi can kha hi can ah a zor. Tlawmpal ah kan van ṭhu la maw kan ṭhu la lo kan ti ah vei mu nilai zan ah khan Reverend anih zong a ra i thla a cam lio ah a keng on ah lungtum in an den a van ti le bang kan cun a cunu te chim herh lo le chim herh lo a ka chimh hnga ka ti le ka zumhnak hi zat hi can ah a zor. Cu lio i tha ka petu cu zeidah a si? Ka chung i a nungmi cu khuachia vialte nakin a ṭhawng deuh. Johan kuat khat a ngan pali a hme pali a pe chim cu ka kan thazaang ka van la khan phung ka chim. Johan a ngan pahra a hme pahra ka chim. Khuachia le Jesuh an in cuh hna. Nan duh i thim u ka ti. Pumpeknak an tuah. Kha zan khan atu tiang si ko la a chep ti hna lo. Satan raldonak ah ṭha. American ram zong mi thla e khuachia nan ti hi an tam tuk reng hi. Mit le nih kan tlunnak hotel zong ah kan nu zong khuachia nih an tuai zan khat. Jesuh min in a ṭhawl hna. Ka philh kho lo. Baltimore kan kal lo zongah an kan kalpi le biakinn pakhat ah hihi RCM biakinn a si le mi thla nazi pariat le cheu paoh an chuak bih khawh a si zoh khawh a si an ti. I ralring u. Atu nan fanu le nan fapa le hna sit ṭhalo a dintertu i khuaruahnak ṭhalo a petu zong hi khuachia dawh an si cu chin. Do u! Khamh co u! Khamh a fiang u! Do u! Nan fale luatnak ding caah khamh fian herh tuk. An chung i rianṭuantu Satan Jesuh min in ṭhawl hna u. Cun palinak zeicahdah herh fawn? Thih ṭih zawtnak a damter. Hebru ngan pahnih hleili hleinga kan rel tikah Pathian Fapa minung taksa i a van i can cu Satan rianṭuannak hrawh awkah a si le kan thisa bantuk i a van cu a van i can cu a tanglei a van timi hi ka uar tuk. Cuticun thih an ṭih ruang i an chan chung vialte sal bantukin khua a sami hna kha a luatter hna nakhnga Jesuh nih a van kan khamh, a van kan tlanh, vailamtahnak cung cross i a thi a thawh ṭhan cu Satan rianṭuannak a hrawh hnu ah amah a zummi paoh cu thih ṭih zawtnak an rak neih zongah an ṭih ti lo i thih ṭih zawtnak ṭihnak sal in an luatnak ding hnga caah a si. Kei cu zan khat ka chim bantuk khan sa tlang nawl ka ti ko la, tlangte ka ti la, kan no lio si caah tlangte nih nan nih chung paohpaoh hell ah nan tla la a ti caah hell tlak ṭihnak zawtnak he ai sem cang ka chungah Lai phung um ka si lio in tang 13 ka cawn lio ah thih hnu nunnak kong, life after death, ka tuak ciammam le ka thlan ripi na ka pei ka pher ciar dih. Ka khuaruah ka thlen lo ahcun ka molh la ka ti le kai ma thih ṭi zawtnak ka rak nei. Keimah lawng ka si lo, ho paoh thih piangthar lo paohpaoh, khamh fiang lomi paohpaoh thih kong nan ruah ahcun nan ṭih ziar kha nan chim duh lo le do si ko cu. Nan chim duh lo le si nan ṭih ka ṭih lo nan ti ahcun mihrut tete chiat thleidannak ai rawk cangmi nan si. Nan chiat thleidannak ai rawk cang. Thinghmui hma a zual tukmi lehmah pahnih nami sawh zongah a fah an theih lo bantukin a cheu cu an uah tuknak le an zir tuknak le Pathian an doh tuknak ah an chiat thleidannak a kang cang le thih zong an ṭih ti lo. Thih ṭih zawtnak a dam. Napoleon pahnihnak France ram bawi a si lio ah a ralbawi zik a zaw. Tarin ca a rel aw a ti le Napoleon a chimh le Napoleon nih ṭhohkhan sa a ṭial piak le sangphalawng pi he ralkap zasen he London ah a kal. Cun Dr. Wilson a va ton. Zeidah Dr. Wilson nih na ka ton duh ti le ca a pek. Aw simaw kha na zawtnak ka chim ne. A sibawipa, kum hnih a si cang. Zan khat hmanh kai hngilh lo. Ka thi ko la. Zaangfahnak tein hngilh khawhnak ding ka bawm. French sibawi a ho hmanh nih an ka bawm kho lo. Simaw? Aw. E sibawi te i kan theih ding ahcun, kan hngalh ding ahcun hngilh khawh lo hi a ruang a phunphun um caah a ruang nai theih maw? Kai theih. Zeidah a ruang? Thih ka ṭih. E, thih na ṭih ti? Aw, thih ṭih zawtnak cu ka thlop kho lo, ka damter kho la lo. Amah belte thih ṭih zawtnak damtertu, thlop khotu doctor pakhat a um. Hoi ah dah um? Ka kal colh la ti. Kal hau la lo. Zia zeitin? Doctor Jesuh. Hmm? Doctor Jesuh. Khrihfa pawl i an biakmi Jesuh maw? Aw, a lu lei nawn te khin um le na duh lo le ralbawipa va kir ko, na thi ko la. Na duh le cu Jesuh kong cu tawi tein kan chimh la le an bawmh ko la ti ka zumh. Sorry, ka ngaithiam, ka chim a ti le thawngṭha a tawinak tein a chimh le doctor pa cu cu doctor pa sekhan ahcun France ralbawi pi cu a piang thar ciammam le a zan in ai hngilh le nuam tuk in a tlung le an khua an ram tiang a rian zong ṭha tein a ṭuan kho. Hi ka ai pummi ka fale ka nau le vialte la nan nan lakah a thli te thih ṭih zawtnak a ngeimi nan um maw? Nan um sual ahcun Jesuh Khrih sibawi ngan bik thih ṭih zawtnak damtertu pa kan ngei ko. Khamh co hmanh, khamh i fiang hmanh na dam lai. Ha pali a ruang pali ka chim. Pahnihnak a tlangpi. Zei ruangah dah khamh a co ko na i khamh ai fiang lomi an um? An tam tuk te. Hlan lio kan pale nih khamh fiannak an rak chim bal ṭung lo. Khamh an rak co. Minung tampi nih pianthar a luh ka te hin zeitiang hla thla a herh lomi an chim ti ahcun Johnson siangbawipa zong kha a piangthar la lo hell a tla ko la an ti cu an theih lo caah a si. Johnson siangbawipa cu a tuanbia cauk volume pahnih a ṭial le Reverend Mang Hup nih ai phurh kho ti lo le a ka chiah ta le ka rel le keimah bantuk bak in Johnson siangbawipa cu a hrin ṭhan kum, a hrin ṭhan thla, a hrin ṭhan ni tiang ai theimi si. A piangtharmi si. Sihmanhsehlaw Laimi lakah fakpi in Pathian um ti chim caan a si caah an rak chim lo. Kan pale hna an rak hrin ṭhan. Reverend Van Lo zong Sa Thawng Ling pa te hna a min ka van philh sual cu aw. Tlangkhua pastor pa cu a si lo. Awi hau be si cu Reverend Thawng Ling a pa kha oh te hna an lung an rak ka thleng ko. An rak zumtu an rak si ko. U Pek Thang Falam ah kum 50 cha chairman a ṭuanmi a fale a sian herh tuk le fale nih an se herh tuk le vei hnih tiang hmanh ka cawnpiak. Ka pa thi lo vancung kainak dingah zeidah nai bochan? Vei aw kei cu Johan a ngan pathum 16 kai bochan. Ka kai la ka ti ko. A piangthar ko tuanpi Pek Thang zong. Nain nangmah cawnpiak bantuk cun an rak kan cawnpiak bal lo caah tuzan lei in le zahan zan i na chimmi Jesuh Khrih thisen rianṭuannak kha nu kam nih i copy dih sehlaw na kal hnuah a van ka rel piak lengmang la ti kan lawipa a fanu kha na pa hrin ṭhan ko ṭung. Nanmah Gospel Baptist ti ai ṭhial lo ruang i Baptist um ruang i a hrin ṭhan lo ti cu ṭhat ṭung lo. Asilo e, asilo e, ka nu si a herh tuk e. Ka nu nih a thih lai chimmi cu na pa hi aw ka van chim ko la aw. Saza Ṭial Dum le Saza Hrang Kap Hnin hi a uar tuk hna le hi hna pahnih hi an liang ai tlai la le he la an tlakpi la ti ka pha ka ti caah i fiang khun seh kan ti le kan hin sawm bia si ko a ti. A dongh zan le bang ahcun sa ṭial dum nih kan telpi le hi ve thu ṭha kan theimi hi a lak an theih phung si lo kan dihlak thla kan cam la ti le sa ṭial dum nih an inn ahcun pumpeknak a kan tuahpi. Ha hlan lio kan pa le hrin ṭhan min um an zum zum le hrin ṭhan cu ai khat. Hrin ṭhan cu Pathian tuahmi zumh cu thawngṭha kan theih tikah mi nih kan i bochannak kan langhtermi zumhnak a si. Le cucaah cun hrin ṭhan hnu ah piat khamh fian timi cu i cawnpiak phung hrimhrim a si. Cucaah cun atu cu a zum ko na i van kai ding a si ko na i khamh ai fiang lomi zei ruangah dah na fian lo ti tawi tein ka chim rih la. Zei ruangah dah na fian lo ti cun thlarau tehte khannak cawnpiak an si bal lo caah an hngal lo. Roma an pariat a hme ruk Pathian thlarau le kan thlarau cu an i fon i Pathian fa kan sinak tehte an khan. Hallelujah. Khakha kan ram ah cun Thiang Thlarau rianṭuannak kan i cawnpiak lo tuk caah thlarau rianṭuannak hi zei hi dah a si ti hi kan hngal lo. Kan i cawnpiak lo tuk caah thlarau an co ko zongah an rak a fial lo bia a si. Thlarau tehte khannak an lung a fial lo caah khamh fian timi an hngalh zong an rak hngalh bal lo caah a si. Pakhatnak. Pahnihnak, zei ruang ah dah cheu cu khamh an co ko nain khamh an i fian lo tiah cun kanmah kan chan ah hin hi cu ka van ton cang. Zeidah si ur, er, pup, pep, zuai, zei an or. Nan thei fiang maw? Khamh ka co ahcun zur ti bantuk hin ka lu in ka paw van tolh la ka kedil tiang zeiti nawn pin dek ka um la ti an hngak. Cucu Mirang nih feeling an ti. Feeling an hngak. An or. Khuacheu ah cun nan i cawnpiak le pei mitthli tlak le ṭah hi hrin ṭha nan ti hna le minung kan pum kan i pek tikah crusade kan tuah tikah a ṭap an um, a ni an um, a phung si ko nain khalawng kha hrin ṭha na si lo, khalawng kha pianthar si lo, ai laknak. A cheu an ṭap ko lai, cheu an ni ko lai, sihmanhsehleh mi vialte ca si lo. Khua pakhat a bang ahcun a tuahpitu hna sazapa a min hmanh ka hngalh. Cu khua cun pumpeknak a tuahpi hna le an ṭah paoh khan na hrin ṭhan, na hrin ṭhan ti si. Cu cawnpiaknak cu miram lei in a hung kaimi si. Na ṭah ahcun ti si. Pakhat tu ei pe ve le vei hnih tiang a ṭap bak lo. Mi khualol phun hi kan um ve cu aw. An pek ter nolh le atu vei thumnak zong ka ṭah lo ahcun atu le tu an ka pek ter la. Zoh zong a chia. Ṭap rem ruam ning a ti le Jesuh Khrih vailamtahnak ah a van cuanter le ṭap fawn lo. Donghnak ahcun hlan lio a pitar a rak puatu a daw tukmi a thimi kha a van ruat tu ma le a ṭap uai mai le e na thar cang an hei ti cu. Feeling hi hua hlah a um ko nain feeling orh cu khamh fian lonak si. Khamh cu thinlung dihlak in ka si lo ti i hngalh i ka dirhmun i dik lo ti hngalh i misual ka ca Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan ti zumh in Jesuh thinlung dihlak in a fuhmi le Jesuh Khrih sinah a rami paoh cu a kan hleng lo, khamh an co ko. Kha khan feeling a comi an um, co lomi an um. Reverend Sang Hai sa te pa khuabung ah kan i tong le inn khat ah kan tlung le amah nih i lai ah kan cawnpiak. Kei ka hrin ṭhan ka te si. A chimmi cu kanmah Maturam ah hin innchungkhar pakhat an fa thi tiah ṭatzin hmu nih a palh le cena le van tuk hna le cena ca cu cape pa nih a pek hna le khuapi tein an ṭahpi hna. Sia an thah le lung an donh a ti. Kum khat hnu ah an fa cu an fa cu daithlang tuk ko. Hang tlung ai. Ṭatzin hmu nih ai palh cu a hang tlung ngiahmah ko. A tlun tiang zong an thei lo. An inn tual par a phak ah a nu nih ai ralkap pa te kan inn tun ai tim khi na ṭa ko lo a a van ti a ṭum bu phan. Inn leng a vang kai le an chawn lo. Kawl holh zong cu thiam lo cu ka te cu. A vang ding le ka nu nan dam maw a ti. Ha ka fapa ma na si? Oh na thi lo maw? Ka thi lo le hme ka tlun hi. An i lawmh tuknak ah a nu he ti a ṭap. A far upa deuh khua chungah a tli, ka ni le ka ṭang khua bawi tang ka chim hna la ti a tli. A far hniang te ai lawm tuk le a lam a ti. An pa cu ai lawmh tuk ah ngang cuau a ṭhu. A hau thla ai lawm cem? Ka let u. Hau thla ai lawm bik? A lam mi e. Na thiam ning hi aw. Asinain aw ai lawm cem cun um ko la khah khan. An i lawm viar. Lawmhnak tahnak tamu mi ta hi atu tiang an ser lo ca kan thei lo. An i lawmh ning ai khat lo. Ngang, ngang cuau zong ai lawm, a ṭap zong ai lawm, a tlimi zong ai lawm, a lammi zong ai lawm ko. Mi a cheu khamh an co ko nain an i fian lo. Feeling an orh ruangah a si. Hi cu fakpi chim hau. Veikhat zong Thantlang kan um lio ah Ngun Siang pa an ti tlang khua that mang ralkap pen sen vei 40 ai pumpe cang. Ai fiang kho ti lo. Ka fial keimah nih vanzang a va kal. Sa van lal biak le sa no chum an tlung lan ti kha vai pumpe rih. Cu lio ah cun bawi ka si caah hi ti ko ning a ka dawt tuk, a ka ṭih fawn, a kal. A vai pumpe zeihmanh si ti lo. Zia feeling cu pei orh cu. Feeling kha cung a tlung ve ti lo le thinhung bu bak an hawi sin zong a kir duh lo. Amah lawng vanzang khua bak an hong le thlan tlang ah zung ka ṭum i kan inn i chuncaw ka ei thlu bak ah inn hmai ah kal le a zoh hmanh a ka duh lo. Ee, amah bon in a kir ko hi ka ti le Tlawmpal a lanh ah ka Ngun Siang pa a ti a van i mer. Zeitin ka hlei lo a ti le elaw amah von si ti kha ka theih. Asinain Pathian ṭha tu. Chuncaw ai ei ai ei le buvak kam i an dum kam ah an ṭam ti toih a va kal pa ai kholh lio ah hna ngam tertu a tlung timi Thiang Thlarau pawl komhnak a co ko hme cu. Tikhur kam ah a lam ciammam le thawngpang an van kan thanh le Ngun Siang pa khamh a co cang e, a piang thar cang e, tu zan kan i pum lai e kan ti le kan i pum. Ngun Siang pa kha aw khati hnangamtertu a tlung timi Thiang Thlarau lawmhnak a co hlan, tikhur a phak hlan ah khan vanzang le thlantlang karah khan vanzik nih cu seh law thi seh law hell ah maw a kal la van ah maw van ah maw a kai la hell ah dah tlak lai a chim te sok la nan ti le mi leh nan duh lo ba ka chim riang la van ah a kai la thinlung dihlak in Jesuh Khrih sin a kal khan Jesuh nih a cohlan cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ha cucaah cun a cheu an i fian lo cu cu ruangah a cheu cu keimah bantuk Johnson bantuk minung tampi bantukin an hrin ṭhan ni kum kha an thei lo. A kum hmanh a cheu an i hngal lo. A cheu an i hngal lo. Kei hna cu kai hngal cu tuzing ka chim ko kha. Siangbawipa Johnson ai hngal cu. A cheu cu an i hngal lo cu. Sihmanhsehlaw ai hngal lomi zong an hrin ṭhan. Cawnpiaknak um lo caah khamhtu na fiang rih lo le si. Hrin ṭhan mi i hngalh a um, hngalh lo zong um, a kum zong ai hngal lomi nuntak. Laitlang hrin ṭhan mi lakah kan chan lio ah cathiam bik ka uar bik mi Pulianci zung u awi he kan len lio hmanh ah Pulianci nih nan hawi saza Hau Lian Kham cu a timi pa Hau Lian Kham thlantlang a kan tlawng. A siangngakchia pawl he u thla or te a tlung ka va fuh saci zeitik in thlanang na hrin ṭhan ka ti. A lu khun le kei ka hrin ṭhan cu ka no lio te a sala khamh kai fian belte pastor ka ṭuan hnu lawngah khamh kai fiang. Kei cu aw ka nu le ka pa hi hrin ṭhan an rak si le keimah he ka u le he ka nau le he kan no lio tein khamhnak kong an kan cawnpiak le ani a thla a kum cu kai cinken lo. Khamh kai fian cu pastor ka ṭuan hnu a si a ti. Nanmah lak zongah khamh rak co i ai fiang lomi nan um men lai. Tuchun hi nan i fian ni ah cang ko seh. Ha vawlei cung zongah hin kan chuah ni thla kan i fiang kan chuah ni thla ai thei lomi kan um cu aw. U oi nang nai thei ma? Zeitik kum? Oh, anih cai thei cu. Kei kai thei lo cu. Ka chuah kum kai thei lo, ka chuah thla kai thei lo. Ani cu chim hlah u. Ka chuak maw? Ka chuak le pe ning ka hmuh hi. Ka nu ka va hal deuh mo so. Ka nu, zeitik kum ah thla ka chuah ka ti le. Tlangpi cu lo pil pil hlei thum kan nei cu. Na chuah hi cathiam si lo cu, cathiam lo si cu laikhuang tumtu. Na chuah hi tlangkawi tlak kum a si le. Na chuah ah hin kawm bauh lio, fangvui bauh lio a si le. Na chuah ni ah hin Lian Awi pa nih vom a kah a ti cu. Aho dah thei kho la? Kan chuah ni thla ai ṭial dih. Tlangpi cazi kan rak nei. A inn a kang. Kan cazin vialte kang dih. Kai theih lo ruangah Morin pa la uah ka a ṭuan lio ah ni vun nih hngat pung ṭin tuah u ti le a ra le a chung chung in kan i tlar le kan nih chung caan a chuak le ka pa u nih a ka hruai le na min ti a lak le keimah caan a phak tikah hi ho na fa si ma si hlah a ho fa a pa thi a pa min ho zakum zeitik kum ah thluachuah a kum ka hngal lo e si maw aw a thla zong na hngal lo a hngalh lemmam cu ati ei ka zo le cuti nan hngalh lo le ei ti hiti pin hei ka bih cu vai lak le sine le ei 1948 April thla ni 17 va si seh. Cucu atu tiang kai kin. Ka passport zong ah cu bak. Ka chuak ko. Kai hngal lo. Laimi tampi zong an rak hrin ṭhan ko. Zeitik in keimah le keimah kai khamh kho lo an ti i Jesuh an fuh khan an panh khan Khrih nih a cohlan hna. Sinain khamh an i fiang lo. Kha cu ruangah cheu an i fiang lo. Kha kan van tawiter la. Zeitindah kan i fian ne la? Oslo an i fian lonak a ruang a palinak um rih. Biatak ah an ṭhu ngam lo. Biatak hi ṭhutdan bantuk, ihkhun bantuk a si. Inn bantuk a si. An i hngatchan ngam lo. An ṭhu ngam lo. Biatak ah an it ngam lo. Biatak an i bochan lo. Cu ruangah an i fiang lo. Cu ruangah Johan zong nih khati cakuat a ṭialnak a si. A si kun ah zeitindah an i fian la? Tawi nawn tein zoh rih si. Khamh fiannak lam hi lam thum a um. Pakhatnak, thlarau tehte khannak in. Roma ngan pariat a hme 16. Pathian thlarau le kan thlarau cu an i ṭuai i Pathian fa kan sinak tehte an khaan. Johan zong nih a ti hi Thiang Thlarau in khamh i fiannak kong. Johan zong nih zeitindah a ti tiah cun cun Pathian kan chungah a um ti kan hngalhnak cu hihi a si. Thlarau a kan pekmi thawngin kannih nih kan hngalh. Thiang Thlarau kan comi nih hin aw Pathian ka chungah a nung ti hi a kan hngalhter i cu thlarau nih cun kan thlarau ah hin bia a chim tawn le Pathian fa kan sinak tehte a khaan. Cu thlarau nih tehte a khaan tikah zaṭhiau vancung ah min ṭial na si cang, khamh na si cang, van na kai la tiah aw in a ka chim lo. Pathian fale sinah thlarau nih Pathian fa kan sinak tehte a khaannak cu a tampi mi lakah tawi tein Thiang Thlarau nan co ahcun Bible rel nan hlam la, pumh nan i ngaih la, thlacam nan hmang cang la, hawikom ah piangthar khi nan tlaihchan hna la, piangthar lo na hawikom kha na hua hna lai lo nain hawikom ṭha taktak ah nai ser ti hna la lo. Khakha na chungah Thiang Thlarau a um caah a si. Duhnak te na ngei cang. Fa kan hrin tikah a nung i an chuah ahcun hnu kan hlam, an thaw an chuah, an ṭap, an ai, an ke, an tengh. Na pianthar ahcun na lasak dan zong ai dang deuh la. Na pianthar hlan i khat ṭi te i ke zong vei ah cawlter bak lo, kut zong cawlter bak lo, ralkap pensen ruam i lungphun bantuk i chumhmui bantuk i min an auh tikah kei zong ti khan na si kho ti la lo. Thlarau na co ahcun na cawl na cang la, a lai i na lam kher lo zongah na kepi te tel na cang la. A cu lo kei cu ka ding tuk hei ti ruam i ding ṭung na lo i khat ṭi ṭi hla i sakter. Asilole hlasak lio hna thaw huaha lo i thlalang ong i cawram a ṭammi hna hei zoh pah thul. Kha bantuk kha thlarau an co lo caah a si. Thiang thlarau nan co ko lo maw? Pumh nan i ngaih maw? Cun thlarau na co ahcun hrin ṭhannak an doh tikah na chung thlarau a ngaih a chia la, na thin a hung la. Cucu thlarau kan conak, thlarau nih tehte kan nun ram ah a van khannak. Cun thla kan cam tikah ruah lo piah, a pa, ka pa, ka pa tiah au duhnak hna thlarau nih a kan forh. Cucu Pathian fa kan sinak tehte khannak a si. A tam tukmi lakah kha vial kha nan theih cia pah a si ko caah kai rinh. Pahnihnak khamhfiannak nun bakin nun in nunnak a lang. Tawi tete in kan zoh lai. Johan kuat khat a ngan pahnih a hme pali ka rel lai. Pakhat khat nih amah cu ka hngalh hrimhrim tiah a ti i a nawl a ngaih ṭung lo ahcun cu pa cu milihchim a si i a chungah biatak zeihmanh a um lo. Khamh ka si bak, Pathian fa ka si bak ti kan i hngalhnak cu nawlngaih duhnak nun kan nun ah a lang cang. Nawlngaih duhnak kan ngei. A bik in aho nawlngaih duhnak? Jesuh Khrih nawlngaih duhnak. Na pian thar bak ahcun mu khuaruahhar bak si. Tipil in duhnak hna a ra la. Lamkaltu cauk zoh u. An van hrin ṭhan paoh cun Jesuh Khrih bawi le khamhtu an co paoh cun tipil in duhnak an ngei. Ethiopia tildit pa zong kha Philip khi ti um khi a ti kha. Tipil in duhnak hi nawl ngei ah dawi tel cu. Cun pumh duhnak an nei la, thawhlawm pek duhnak an nei la, an nun ah. Nu le pa nawl ngaih duhnak an nei la. Cun nu zong an hrin ṭhan taktak ahcun an vale zeitluk i an hun nguai an tangka hmuhmi a tlawm hmanh ah ka vate an ti la le nu hna nan vale kha upat hna u an nawl ngai u a ti le an va tangah an i dor la le upatnak an nei la ka piang thar ti i va cung i a cuang i a va kha mu a lu cung i a kai hnawhmi cu pianthar ṭuh a si kho men. Pianthar bak ahcun, hrin ṭhan bak ahcun pastor te biangaih nawl ngaih duhnak zong a ra. Saza te nawl ngaih duhnak zong a ra. Cunglei upa nawl ngaih duhnak zong a ra. Thlantlang peng khua bawi lakah rian ṭuan bik kan timi pakhat cu Lal Kio si ti kir pa. Lal Kio. Peng le tlang he uar taktak. Pianthar hua taktak si. Veikhat cu kan i tong le nun lian pa hawi than thai cu piang thar bak ka ti ti zia zai sung pa zei ti tlang rian tuan ah pei a fel cem cu hlan ah zei si lo te amak tuk te tu cu ti si e khua bawi tlang nawl zong an ngai pian thar cu rak tha tuk do kha nawl ngaih duhnak an nei cang. Tehte khaan duhnak hna an nei cang. Ziah Jesuh nih a kan fial. Ka tehte khang u ti cu. Kha nawl ngei duhnak an nei. Cun a van zultu ah vawlei an tlaihchan la lo. Zawn kuatkhatnak a ngan pahnih a hme hlei nga. Vawlei hi siseh, a chung thilri hi sina seh, tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Vawlei ka rak tlaihchan tuk kei zong. Ngai ngan si ka watana tuk cang. Lapsawng sak le phuah hi ka hmang rih. Ka tlaihchan tuk vawlei ta vawlei thil. Mi va soi le capo va saih hi ka huam tuk rih. Capo saih hna cu ka rak thiam tuk ka rak huam tuk le ka sawi la ti phan ah hin biatak te an ka kat cu. Rengkun kan um lio le bang ahcun picnic kan tuah la kan ti le ka naupa pakhat zakung timi ra le u ṭhiau hawi picnic ah thaizing na kal ko la lo ma kale nang zong kal la vei aw vei nawl kan duh ti zei thla zaangfahnak tein thaizing picnic kan tuah tikah hang ka sawi hlah law capo ah ka sai hlah law atu hin lakphak ti le changreu inn dang cia ning. Vawlei thil ka piah Thlantlang i upa rian ka ṭuan hnu zongah capo kan sai kan i lawm tuk. Vawlei thil vawlei nan tlaihchan ti la lo. Anmah zong nih mawṭaw an cawk ahcun ka cawk ve la. An inn a ṭhat ahcun inn ṭha kan cawk cio la. Vawlei thil thlarau tlau ca vial i dollar 100 hmanh sian lo. Inn an cawk ve ai ti i ting hnih man teng teng ka cawk la. Ting a man teng teng ka cawk la. Vawlei na tlaihchan tuk rih. Vawlei a tlaihchanmi cu zaangfak nan si. Hlan lio bantukin vawlei na duh ti la lo. Khrihfa nun ah. Cun 29nak ah kan van peh rih hmanh la. Johan kuat khatnak a ngan pahnih a hme 29 kha ka rel lai. Khrih cu a ding ti kha nan hngalh. Cucaah a hmaanmi thil a tuahmi paoh cu Pathian fa an si ti kha nan hngalh awk a si. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Kha si ko. Pathian fa kan si bak ahcun kan ding deuh. Kan ding deuh hrimhrim. Lo nga se ka ṭha ka ṭuan lio ah hin tangka hmuhnak lam um tung ko. Ka duh lo. A um tung ko. Nan ding deuh cio ko kha. Kanmah kan ko tho i kan din khi si lo bikin hrin ṭhan cu ai dang. kan chungah Khrih a nung le cu Khrih nih cun ningcang lo i phaisa lak le phaisa fir a duh in a duh lo. Mi ta va lak zong a duh lo. Nan ding deuh bak la. Din deuhnak a si. Cu ruangah pei Laipa piangthar pa Japan ram um lio ah Saṭial bik fapa tangka an thlau eh suitcase an thlau mi hmuh le sui te hna vei te hna um le a va ap le cu hna company nih an dawt tuk le Mandalay tiang ah hin atu hi ana ting hna lah seh law khati khan pei an zumh thai cu. Hi bantuk miding mi fel an ti cu. Zumtu ṭha si cu. Na ding deuh ko la. Na nun kha i dap. Ka rin ṭhan na ti hnu ah na ding deuh maw? Na va na upat deuh maw? Na nupi na daw deuh maw? Midang na daw deuh hna maw? Tangka kong ah na ding deuh maw? Leiba cham nai tim maw? Ka piangthar ti leiba zong a cham lomi te hna cu a mak lawlaw. Zumh awk a har. Ha tam tuk chim ding um. Kan van tawiter ko la. Johan kuat kha dang an pathum a hme pakua ka zuang la. Pathian fa simi paoh nih cun sualnak an tuah peng lo. Zeicahtiah Pathian thlaici kha an chungah a um. Cun Pathian cu an pa a si caah an sual kho peng lo. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Na pianthar na hrin ṭhan bak ahcun na sual kho peng la lo. Cu nun na neih bak ahcun aw khamhmi dah ka si e, van kai ding dah ka si e ti hi i fiang tu sual peng khawh a si lo. Ka rin ṭhan hlan ah ka chim lengmang guitar tum hla sak ka ua tana tu love song sak ka duh ti lo. Atu hi ka rin ṭhannak 1970 kum nga va si ko. Kum 2024 kan phan cang va si ko. Love song vei khat lawng pei ka sak cu. Vei dang i ni khat i vei 20 hna sami khoi kum 10 le reng lo. Kum 50 dengmang love song vei khat lawng pei ka sak cu. Cu man cu mirang hla. Sak khawhnak ka nei maw? Nei. Ka sa dengmang maw? Sa dengmang. Na sa fukfak maw? Sa tawn. Ka rin ṭhan hnu zongah khual kan tlawng lo aw. Kan lung a len tuk ahcun kan no deuh lio i hla kha ka lung a hong chuak cu aw renh tlem sakmi hna kha a hong chuak tu cu kan karlak ah tirun nawi nih hong kan dang hmanhseh nun nem ka van ti dungdang ah khin ka chung i thlarau nih ai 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 kawi ṭhio Pathian fa dawh na si kha a ti le dup ka mak ko. A nuam tu, a ṭha tu. Hriangkhan lan phun puai belte ah kan pa U Sang Or kha a khan na hmu ṭuan le caan van pek lulhmalh le Nulian pa Thantlang saza ṭuan lio i knock three times kha zaangfahnak tein kan sak piak seh an ti hi ti ah lungua ka sa kho lo, ka piangthar cang ka ti. A kir a hong nolh a si lo hi cara ṭha ne sa ko law a cu vei khat te cu a ti a um ko seh u or ka van tiah khin de ta party a dun zi hmu pa ni khimia ka le di tu khau ro te su sam ba tak khau le su ra le khimia ba ma le phip ma mo ba bu a ti le a cunglei bawi zong nih a ka fial, u or zong nih a ka fial, lu thu zong nih an ka request sa ding lo ka ti le guitar cu van pu ne u ka ti le ka sak hlan hmanh ah an pei an bengh cang. Ka van sak taktak cu Thantlang i le vei ah state show kan kai ka sak bantuk bak khan ka van sak, ka ke ka van tengh, sital ka van tho, a view bak an view nain aw a zan ka ih lai ah thla ka cam le ka cam kho bak lo. Pathian nih lapsawng sak a huat tuk biak hi ka chim duhmi si lo. Phorhlaw tuk in ka sakmi ka Bawipa ai lawm lo. The Holy Spirit kha grieved, a ngaih ka chiatter. Thla ka cam kho lo. Sa kho ka si maw? Si. Nain ka sak ah kai nuam ti lo. Zei ruangah? Ka chungah Pathian thlaici a nung cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ha cun ka vang zuang ṭhan lai. Kan pianthar bak ah cun a hme 14 ah Johan kuat kha dang pathum a hme 14 ah thihnak kha kan lanhtak cang i nunnak chungah kan lut cang ti kha kan hngalhnak cu Pakhat le pakhat kan i dawt caah hin a si. A unau a daw hna lomi paoh cu a ti thihnak chungah a um ko rih. Na pianthar bak ahcun na hawi piangthar na dawt deuh bak ko hna la. Dr. Sangkung nih a ti. Ka pianthar nu cun mu kei cu ka u Biakam ka nau Samuel te pawl zong an si ah ka dawt ko hna nain anmah nakin Sangun Mang te, Hei Lian te, Piangthar Hramtlai te, Cungnung te ka dawt deuh hna ti. Zei ruangah piangthar an si, van kai ṭi ding kan si. Annih cu ka thi sa lawng an si, nain ka bawmh ko hna lai. Dawt ti cun piangthar mi ka hawi le ka dawt deuh hna, a ngaih zong ka ngai deuh hna, piangthar hawi sin um zong ka duh deuh a ti. Nan si cio ko la. Van philh hlah u. Hawikom zumtu le zumtu kan i daw tuk. Ai dang tuk, ai dang tuk. Ha caan kan neih lo caah cu kong cu sau ka van chim ti la lo le. Johan kuat khat ngan pali a hme paruk ka rel rih la. Thihnak kha kan kal tak cang i nunnak changah kan lut cang ti aw tu cu ka van rel cu sorry. Johan kuat khat ngan pali a hme paruk ka van rel ta hmanh la. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian mi kan si. Pathian a hngalmi paoh nih cun kan bia kha an ngai. Pathian mi a si lomi paoh nih cun an ngai lo. Cucaah hihi biatak a si. Thlarau le biatak thlarau le palhnak thlarau an i thleidannak cu hi bak hi a si a ti. Vei mu thlarau na co paoh ahcun piangtharmi hna Bible ning te a chimmi bia hi ngaih na duh la. Na pianthar lo ahcun minung ruahnak kei ka ruah ning ahcun mifim pa nih cutin a ti hei ti rumro khi na uar la. Khakha cu khuachia fa na si caah si. Chim ah hin a nuam. Kan Laitlang atu tiang ah hin dah ani pa mifim pa professor pa cu pa nih cu pa nih a ti dah ahcun ti kan uar tuk cu. Bible nih a ti ti hi kan duh lo cu, kan uar lo cu, kan uar lo cu. Jesuh Khrih a ra la ti a chimmi hna hi zei an kan rel lo cu. Atu cu nan i dang cang hi. Kan nih kan pianthar ka thongkhat le zakua le sawmkua le kum nga kum ruk tiang hi Jesuh Khrih a ra la lo timi ni dahawh Laitlang hi heh tiah an vahpi ve cu. Kan nih pawl nih a ra la kan ti cu. Ka thinhung tuk le camping kan tuah lio ah Falam biakinn le bang ahcun Jesuh Khrih a ra la ti a zummi hi Baptist kan si zongah Tiste nan hei kan ti le a ra la lo a timi paoh hi Tisti nan hei ti thu. Biatak tein ka thinhung laka au. Kawlram Baptist pomdan nan thei lo maw? A satlak number hmanh ka chim. Atu cu ka philh cang. Cu cun pei hleikhatnak ah Jesuh Khrih a ra la tiah kan zumh tiah Baptist nih doctrine an suai cu. Cucu nan zumh lo ahcun ziah nan chuah lo. Kei cu UPC pomdan he kai kaih lo ka ti le ka chuak. Chuak ve u ca. Ziah nan kan ṭuan hnawh. Baptist kan si nan ti ahcun ziah kan zumh ning in nan zum lo. Nan ning hmanh zak lo maw ka ti. Falami Do Sian Thang an principal pa nih a class pawl zinglei ah nizan i phungsim pa te cu a extreme Z a ti le a kai ve mi kan camp director palal nih saci vak men a si lo master degree ngah zo so kho si an ti le hnong ka chim le kei ka thin tawi pa ve le va chim u thaizing ah kan i tong la kan i tong la va chim u Hredun sa Hredun nangmah va chim ai lek a ka hngal lo ma tang hlei li ka cawn lio ah tang hlei thum a min hmanh kan theih ṭung lo a va le va ṭha le Singapore ah a va cawng le sada ci ka si ai pia tiam ah a cu ti ko hei kan ti va chim Bible caan kan el la ka ngamh va chim u a herh lomi ka tuah ve cu kei zong cu Hredun nih a kut hnuai ah maw master ka kai lai si ka ngamh lo ding um ko seh maw paṭhio um ko seh ka ti cu dawk nan si cu nan pianthar ahcun aw Bible ning a chimmi bia ngaih nan duh la nan pianthar lo ahcun minung ruahnak a chimmi zulh nan duh la a ṭha nan ti la Johan nih a ti cang Johan nih a chim kha kha vial khan ka donghter la cucu lam hnihnak lam thumnak a ṭha cemmi lam thumnak Pathian bia in khamh i fian hi a him bik a ṭha bik a nuam bik, a fek bik. Minung bia hmanh kan zumh ahcun Bible bia cu zumh lo phung a si lo. Bible ah lih pakhat hmanh ai tel lo. Van le vawlei a rawh zongah Pathian bia cu a rawk lai lo. Cu Pathian bia i lun cu Pathian zong ai lawm bik. Hebru ngan 11 a me paruk zumhnak lo cun Pathian lungton khawh a si lo. Zei khi dah kan zumh bik lai? Pathian kong ai ṭialnak Bible hi zumh bik ding a si. Cucaah Bible nih zei a ti? Khamhfiannak ah a ṭha bikmi cu pakhatnak le pahnihnak kha na buai deuh hmanh a si le hihi i lawipi. Zumtu cia na si ahcun na pianthar ahcun hihi i lawipi. Khamhfiannak lakah a ṭha bikmi cu Pathian bia nih a chimmi hi a si. Ziah cohṭhuai nih radio i a chimmi hmanh pei ka zumh cu. Cohṭhuai chimmi radio bia hmanh ka zumh ahcun va Pathian a simi Thiang Thlarau nih a ṭialtermi hna Pathian bia cu ziah ka zumh la lo. Ziah nan zumh la lo. Zumhnak cu theihnak in a ra ti si kha. Pathian bia nih zei a kan ti? Johan kuat khat a ngan panga a hme hlei thum ah pei Pathian fapa a zummi nih a ti cu bia kan hal ta hna lai ai pumi vialte Pathian fapa Jesuh Khrih hi ka caah a thi i a tho ṭhan tiah nan zum maw? Nan zum maw? Kha kan zumh nan ti kha. Cuti a zummi nih cun zungzal nunnak ka ngei ti kha nan i hngalh khawh nakhnga a ti cu. I hngal hna seh. An van zumh bak khan an chungah zungzal nunnak a um cang ti kha i hngal hna seh ti duh ah hi ca hi kan in kuat hna a ti hi. A dik tuk hi te. MSc ka rak awn lio ah hin ka sung men la ti hmanh ka ruah tang hra lio i kai seih chiah tluk in kai seih chiah lo. Zei ruangah zarh hnih chung thi deng in ka zaw le cami puai lai ah cu bu in ka phi. Cenan soke dar ka hawipa le ka tuk. Gordon bata pali kan phi cu. Bata pakhat ah kung thu na hmuh. Kei zong ka ong nang zong na ong a ti. Leklak ka tlun in ukhar te ka chimh hna ar in ka thah piak. Zeidah ka ong ka ti ngam. Cenan hmanh pei ka zumh cu. Atu i ka chimmi Matupi chungkhar hna zong kha an fa ruak an hmuh ṭung lo. A thlan zong an hmuh ṭung lo. Zeidah an zumh? Cenan sa telegram. Minung telegram hmanh kan zumh ahcun van telegram cu ziah kan zumh la lo. Bawipa bia nih zei a ti? Johan pathum hlei ruk ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunh te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi la lo tiin a leh khi a mirang holh ding ahcun they shall not perish ti si. An rawk la lo, hell ah an tla la lo. Zungzal nunnak an ngei la ti a leh fawn khi. Greek ahcun oristens a hman. Zungzal nunnak an ngei cang ti a leh khawh si. Cu ha a donghnak ah bianabian ka van chim hmanh la. Voikhat cu tarnu a dam lo le sekhan ah a vai thlop. Doctor pa nih a rak zoh. Le doctor pa thinlung ah khan Thiang Thlarau nih rian a ṭuan. Kha an ṭi. Atu hi na upa pah cang le bia kan hal ta la na thin hung hlah ti. Zeidah a ti le na zawtnak ṭha te kan thlop la nan biahal kan duh. Atu hi thi law vancung na kai la maw a ti. Aw ka thih tikah cun Jesuh cu ka zumh ko le amah nih a ṭha a ti le ka kai te ko la a ti. A ti le a ai fiang lo hi te a ti le an ti Khrihfa na sinak a hlan maw? Hlan e tuan pin Bible cacang tampi na bai hat la ti memorize tampi ka tuah ko a ti. Johan pathum hlei ruk khi na bai hat maw? Bai hat tuk. Na fiang maw? Fiang. Van chim. Mirang chim an ngai ngai cu. Tarnu nih cun a zung chungah cun a rel cu. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Whosoever believed in him should not perish but have an everlasting life. A sia thi law vancung ah cun na kai kun la maw? Kan chim ko cang cu. Ka thih tikah aw Jesuh nih a ṭha a ti le a ka kaiter te ko la. Johan 3:16 hi nai fiang lo. Keimah nih ka rel la la ngai rih ka ti. Tarnu a lau ka palh hnga maw ti le. Kha um rih. Bible ca pocket Bible ai ken le chuah le kau. Rel rel a ti. Doctor pa nih a rel. Huan sam te le rel. A lung chung in thla a cam. Thiang Thlarau hi nu hi van chim ko. A ti. Kha tikah khan a van rel le doctor pa nih huan sam tein tarnu kha ai lawm tuk ai khat bak ai khat bak ka cauk le na relmi le ka relmi ai khat bak a ti. A si ah thi le vancung na kai ne hnga maw a ti. A thinhung kan chimh lengmang ko cu ta. Ka thih tikah amah nih a ṭha a ti le a ka kaiter te ko la ka ti. A aw sang cang. Na thinhung hlah. Johan 3:16 hi hitihin na ti zeitin ka ti hitin na ti na thinhung hlah. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu a thih tikah amah Jesuh nih a ṭha a ti le a van ti khan a lung a pem a ce. Pathian bia nih tliang tein a chim ko nain dah mu keimah nih keimah nawl tein a herh lomi ka va tet kai fiang cang vancung ka kai la kai lawm tuk a ti le lo phir a lawi ko. Ruat u. Tu chun cara hin ruat cio u. Johan zong nih chim kha. Pathian Fapa a zummi paoh nih zungzal nunnak an nei ti an i hngalh nakhnga hi ca hi kan kuat hna a ti. Johan a kan panga hme 24 zongah kan nolh la. Jesuh bia. Hitin a ti Jesuh nih biangaite biangaite kan chimh hna. Ka bia a thei i thawngṭha bia a ka thlahtu a zummi paoh cu Pathian thlahmi si ti a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Biaceihnak an ing ti lai lo. Thihnak in nunnak ah an lan lio a ti lo. An lan te la a ti lo. An lan cang a ti. Hallelujah. Kha tu zing caan ah kha tiang kei nih ka chim khawh. U le nau hna, tu zing caan i a rami hna, hi bia na theih hnu hin aw khamh kai fiang bak. Thlarau thawng zong siseh, ka nun zia zong in siseh, a va si lo zongah Pathian bia bak in kei zong khamh comi ka si, khamh fiangmi ka si, ka ti ngam cang a timi nan um sual ahcun vancungmi na lawmhnak ding le cu hnak hmanh in Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih le Thiang Thlarau an i lawmhnak ding le kan ralpa Satan a hmaichiatnak dingah zaangfahnak te Jesuh min hlawknak dingah upatnak dingah nan kut thlir hnik u. Ka thih zong le van ka kai la ka ti ngam a ti paoh nan kut thlir u. E thlir lomi nan tampi le a thlirmi nan tampi ve. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. A cheu a thlir lomi cu a thlir kan hlei lio ah a thlir cia zong nan si men la. Kai lawm tuk hringhran kha a si le 4 le minute 20 tiang si le hi thu hin.